In a scathing denouncement, Zimbabwean opposition leader Advocate Nelson Chamisa has unleashed a torrent of criticism against President Emmerson Mnangagwa and his ruling party, Zanu PF, accusing them of turning a blind eye to corruption, fraud, and nepotism that pervade the country's political landscape. Sana pina mashoko ategwa na Nelson Chamisa aiwa achiyapa na panyora kuti aiwa government ya ED Mnangagwa ignore corruption not for subscribe or like otina on the bell icon notuna kuti panobuda ilandere kanyogwa tichinzi you are corrupt, incompetent. Nelson Chamisa boldly tells Mnangagwa it's rottenness everywhere. Chamisa proclaimed in a statement that reverberated across the nation, highlighting the pervasive culture of corruption that has plagued Zimbabwean society for years. So now Nelson Chamisa anoita a statement achiti aiwa ED Mnangagwa and his government nyangwe association yabona na wiki lochiva iri very corrupt. Noda kukuti inoisa a dumb eye, inoisa a dumb ear, inoisa a blind eye pana we corruption. Avakwanisi kufocus pa corruption kuti tono titoipedza sei. Ndo mashoko anoita advocate Nelson Chamisa achiti aiwa takuda change. Noda kukuti ED Mnangagwa aiwa he is very corrupt and incompetent and we are advocating for change. Toda kuti pauye vanhu vari nani. Mashoko Nelson Chamisa awa chibotudze mafungiro enyu nokuipa musoro pemashoko ake. Pina comment section medu tudze mafungiro enyu. So ano subscribe, like, chino on the bell icon.